Күндү көрөөччүлэрбит, билигин харахпытын быһа симэн харахпытыгар ойуулаан көрүөххэ, Сахабыт сирин, тапталлаах Сахабыт сири диэтэхпитинэ биһиги харахпытыгар туох көстөр? Билигин бастан туран көрүөххэ, бу намын намчы музыка ойдарыммыт харахпытын быһа симэммит ойуулаан көрүөҕүм. Сахабыт сирин диэтэхпитинэ харахпытыгар туох көстөрүй? Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук бу бэриллибит музыка дорҕоонугар, дуораныгар эһиги хараххытын быһа симэн олороҥҥут тапталлаах сахабыт сирэ диэтэхпитинэ туу көрүбүтүү диэтэх харааһа үгүскүт бу кыһыны, өҥүрүк куйааспытын, үрүҥ тунах ыһыах өрө күүрэн оһуохай бүппэт дуораана, саҥа тыллыбыт сардаана сибэкки, дьэдьэн дыргыйбыт сыта барыта эһи хараххытыгар көстөн кэллэҕэ буолуо. Ити барыта эмиэ туспа сыттаах, сымардаах, этэргэ дылы киһи туймаары сыттаах буолаллар. Оттон бүгүҥҥү биһиги кэпсэтэр тиэмэбит «Хаардаах дойдум сылаас тыына» диэн. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу Сахабыт сирин сүрүн брендэ хайдах туох буолуохтааҕый, итиэннэ туризм биһиги республикабытыгар хайдах сайдарый уонна Саха сирин сыта диэтэхпитинэ туох буолуохтааҕый? Ол тула кэпсэтиигэ барыгытын ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги аһаҕас эфиргэ үгэс быһыытынан үлэлиибит. Онуоха аҕыс 914 279 сүрбэккэ 62 диэн биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрэ. Итиэннэ студияҕа нүөмэрбит 42 38 97. Харса суох эрийиҥ, ханааларгытын суруйуҥ, Саха сирин сыта диэтэххинэ эһиги тугу киллэриэх этигитий, хайдах парфюм быһылындан оҥоһуллан туох сыта тахсыахтааҕый, ону эһиги этиилэргитин биһиэхэ суруйаргытыгар ыҥырабыт уонна кэпсэтиигэ көхтөөхтүк кыттыҥ. Дойдубут араас регионнарын бренд оҥостор сыттарын парфюмерия быһыытынан оҥорон таһаары бырайыак баар буолбут. Манна биһиги кыттыахпытын сөп то бу Саха сирин регион быһыытынан уонна көрөөччүлэр ханнык сыты талаҕытый онон бэйэҕит санааларгытын биһиги тиэппит нүмердэрбитигэр суруйуҥ эбэтэр ирэн кэлэҥҥит бу уопсайынан биһиги республикабытыгар бренд быһыытынан тугу киллэриэхтээхпитий туризм сайдыытын туһунан этиилэргитин санааларгытын үллэстэргитигэр ыҥырабыт. Уонна дьэ бүгүҥҥү студияҕа кэлбит ыалдьыттарбыт туох аналаахтарын истиэхпит. Баһаалыста. Кириэҕиҥ эрэ. Түкэһэнэн. Түкэһэнэн. Бүгүн биһиги Сахабыт сиригэр туризм сайдыытын инникитин туһунан кэпсэтэрибит. Баһаалыста түкэһэнэн киирэн олорунан кэбиһин. Ынырбыт ыалдьыттарбыт киирдилэр. Дьэ биирдии-биирдии бастатан туран билиһиннэриэххэ. Анатолий Васильевич Габышев, Туризм Якутия диэн хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ салайааччыта. Айталина Андриановна Борисова, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын институтун социальнай-культурнай сервис уонна туризм кафедратын сэбиэдиссэйэ. Сөп уонна Михаил Иванович Местников, Ин Якутия туроператор салайааччыта. Лена Наталья Алексеевна Николаева, эмиэ Максим Аммосов аатын сүгэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын институтун социальнай-культурный сервис уонна туризм кафедратын үрдүк преподавателэ олох киһи тыын ылан баран ааҕар уһун ааттаах буолан биэрдэ. Чабасан үтүө киэһэнэн ыҥырыыны ылан кэлбиккитигэр махтал. Лена эһиги эмиэ хараххытын симиҥ. Дьэ уонна хараххытыгар саха сирэ диэтэххитинэ туох көстөн кэлэрий? Биир, икки, үс. Дьэ биирдии биирдии тиэххэ мантааҕылыахха эрэ. Миэхэ бастатан туран тымныы буолла эбиэнэ. Ол мин наһаа кыһыны наһаа кэтэһэбин. Ол саха сирэ миэхэ самый главный тымныы дьааныбын. Бу билиҥҥи буола турар тымнаҕас тымныы диэбэтэр олох будулуйар туманнаах тымныы. А, ты билиҥҥи да тымныы бастар. Билигин хин тымныы де. Министрден отут диэн эме уже олох атын тымныы. Атын оройуннарга тэннээтэххэ олох Артык атын буолар. Сөп, дьэриэхэ. Эмиэ тымныы көстөр бастакы ассоциациябыт уонна от кэмэ бу хахаларга. Наһаа кэтэһэбитти хайыны. Хайын бу дьэдьэнниир кэм, оттуур кэм ол көстөр кэлэр. Олох от ийэ От ийэ. Харахха көстөр. Дьэр Михаил Иванович. Миэхэ айылҕаһыта Онно холобура ыраах армияҕа үөрэнэ сылдьан, ыраах куораттарга сылдьан балык сытын. Аттар этимнар. Отен билим харахай маман туу көрдүн. Балык ыта келер. А? Харахтар балык көрдүн да. Ара бэһэҥҥи студиябыт балыгы сыта быһа. Бэһэ манна улахан ньиргийдээх бырааһынньык буолбута. Айталин Дриановна, эйиэхэ тоқстой. Мин буланы кыһын бу маннык хаамай дьэ тымныыга мин нар хайыны уонна сааһы саныыр идэлээхпин. Ол иһин булан бастакы наһаа үчүгэй киһи олох сүрэҕэ сылаанньыйар сыта мутукча ыта миэхэ курутун илгиэр. Холобура даачабар хаста мутукча баар, онну дьэ ол мутукча үүннэҕинэ дьэ биһиэхэ ол сыта просто бүтүннүү бүтүннүү маннык дьиэбит тула. Оччоҕо хараххар эмиэ мутукча көһүннэ. Мутукча көһүннэ. Аха. Сэбдьэ билигин ити кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бэстибээл бу билигин буола турар. Аха, оттон биһиги бу тымныыбытын хайдах брендмит диэн Аха хирэ диэтэхпитинэ хайаан даҕаны тымныыны бастаан өйдүүллэр дии. Ити тымныыбытын холобура төһө табыллыбыт бренд диэн ханыыбытый? Чара? Хаамай табыллыбыт дии ханыыбыт. Тоҕо диэтэххэ 2010 сыллаахха биһи Шанхайга экспо били СВФУ буолан бараммыт, аан маҥнайгы делегация дьэ Шанхайга барбыппыт, алта киһи. Ол онно буоллаҕына Олонхолен диэн Земля Олонхо диэн проекпытын презентациялаабыппыт. Онно мин били доклад оҥорбутум. Биир хаамай сүрүн хайысхата духовно-культурное туристское направление диэн этим миэнэ. Ону буллаҕына ол журналистар ыйыппыттара. Чэһи бреҥҥит туох буоларый чэһи мы знаем, что алмазы дииллэр. Туох алмаз диэн дьиҥинэн туох ити дьиҥнээх биһи саха норуотун бренэ буолбатах. Саха сирин киэнэ буолбатах. Ити хойукку буоллаҕа дии. Культура эҥин эйгэтин киэнэ буолбатах. Ити кэнники промышленность иин хайдыбытын кэннэ буоллаҕа дии. Ону буллаҕына мин Оччо былыргыттан илдьэ кэлбиппит тымныыра буолар. Былыргыттан илдьэ кэлбиппит именно тымныы биһигини норуот оҥорбута диэн. Бу тымныыга биһи буһан-хатан туох норуот быһыытынан туох баар били культурабыт ис иһэ барыта бу тымныы климакка биһи үөрэнэн манна туох киһи буола киһи хара буолан культурабытын именно бу тымныы эйгэҕэ барытын сайыннардахпыт дии. Ол иһин буоллаҕына биһиэнэ культурабыт өр сылларга бары дии саныыбын тоҕо диэтэх. Аты дьон бааллар дуу? Тымныы эрэ бренд буолуохтаах диир. Аты мен анабар тымныы эрэ буолбакка тон хепке этэ Эмиэ биһи бу сахалар норуоппут туһунан били эмиэ бар буолуохтаах эбиһэ Тымныы эмиэ элбэх сиргэ бар буолаа дии. Аны именно ити билин туохха күрэхтэһэ дьон федеральный конкурска күрэхтэһэ дьон онно интеллигиллэр аҕай именно. Бу тымныыга хайдах олоргутун билэн баараллар. Хайдах тымныытын буолбатах именно бу тымныыга хайдах сахалар хайдах кыстаан бэҕэт бу самобытнашкытын билэн баҕарабыт диэн интеллигиллэр ити брендган күшкэ интеллигиллэр. Халан саха. Мен ханабар оттон тымныы бренд буолар. Ол эрэн мен ханабар бу аан дойдуну ылан көрдөххө белое пятно диэн бар. Тытыллыбатах, үөрэтиллибэтэх ирдир. Итиннэ буоллаана бу холобураха эрэ бастакыларга ирдир. Ол эбэтэр буоллаана бу биһи бреммит именно тытыллыбатах кыыс айылҕалаах дойду диэн. Онтон тымныы тымныы бириэмэ ити сүрдээх ыарахан бириэмэ. Холобура биһиэхэ туризм эйгэтигэр үлэлээччилэр дьон тоҕо эрэ итиир дойдуларга бараллар дии. Инньэ туох отпуска бириэмэтигэр үксэ. Онтон саха сиригэр тымныыга дьоннору ыҥырар сүрдээх уустуктаах. Ити олох боростуой буолбатах. Холобура итини бренд диир буоллахпытына биһи итиннэ олох обдуманно өйдөөхтүк сыһыныахтаах итини хайдах үлэлиибит именно бу дьоннору тымныыга хатаан ыҥырыахпытын наада Ачча хайдах ыҥырабыт ону? Эн холобура бэйэн туризмын дьарыктанар киһи бу тымныыга диэн кэлэр дьон төһөл баҕай? Үксэ экстремал хаос дьоннор кэлэллэр. Аннык тыыннаах дьон аҕыйах. Алата массовай туризм. Массовай туризмҥа массовай туризмҥа туох ыарахан. Ыарахан. Ото хайын өҥүр куйастаахпыт дии. Олох 100 градус эргиэр диэн. Сайын кэлэллэр. Сайын кэлэллэр. Хайын булланы үксэ туохха диэн. Именно Булка, бултур. айылҕабытыгар. Тытыллыбатах айылҕа. Талисыны дьэрэ Тоҕо уонна достопримечательностьтарбытын эмиэ хайык бренд оҥоруохпутун наада. Потому что даже бу Париж диэн биһи ханаатыбыт Эйфелева башняны көрүөхпүтүн баҕарабыт диэн ханыыбыт Онтон бу биһиэхэ Ленский столбы. Вот ынырык элбэх билэр дьоннорум, холобур, Россияттан, Кореяттан, эгин холобур, Японияттан бары ыйыталлар Ленский столбы диэн. Онно кэлиэхтэрин кэлэ да сылдьыбыттара, кэлиэхтэрин да баҕараллар. Бу именно Ленский столбы көрө. Ону эмиэ бренд курдук биһи хайыннарыахпытын наада. Еще баатык хайдах эрэ маннык оҥорон интэриэһинэй буоларын курдук элбэх киһи бу баҕарарын курдук ол Ленский столбы кэлэн көрөллөрүн курдук кырдьык эпиккитиэр дылы ити тымныы диэн мээнэ киһи баҕарбат ээ тымныыга чэ 100 бырыһыантан та 10 бырыһыан дуо это үчүгэй эрэ случайыгар 10 бырыһыан а так 5-7 бырыһыан эрэ киһи ол тымныыга кэлиэн сөп тымныыны тулуйуон сөп. Төччөҕүнэ кэпсэтибит арый атыҥҥа барар. Бу тымныыбытын хайдах туһаныахтаахпытый диэн. Да. Вот. Ол маассабай элбэх 100 киһиттэ 10 киһи буолбакка, саатар биэһин киһитэ кэлэрин туһугар. Тэтинде туох инфраструктураны хайыннарааһын буолар. Холобура, бу дьоннор кэлбит дьоннор итии үчүгэй, комфортнай дьиэҕэ олороллорун онно хаччыйааһын. Ити элбэх хаччыны ирдиир, элбэх бириэмэни. Тута ылдааны ону тэрийэ охсубаккын. Ити ити ыарахаттардаах ити Онно биле үчүгэй наар биле эти путешествуйдуур дьоннор биле комфортка баараллар ди. Душ, туалет, эбэһээт олорор сиргэр баар буолуохтаах. Ону биһиэхэ бу турбазаларга барараларыгар оннук хуоҕа. Ол ынырыктык хааччахтыыр дии саныыбын. Итинник инфраструктура хуоҕа именно душ, туалет ити Оччоҕуна биһи тымныыга ыҥырар буоллахпытына, олорор сирдэрэ хааччылыылаах буолуохтаах. Хааччылыылаах буолуохтаах. Эбэһээт ити в первую очередь. Массовоска тахсахха Массовоска тахсахха барар буоллаҕына туалеккыттан көрөн. Бу Мин былааны мин былааны тур эрэр оҥорбоппун. Биһи турбазалардаахпыт как раз таки Дьөрө. Онно улаан аннык оҥорукка иһин, төһө баар дьиэ оҥорукка иһин, туалет, душ оҥорукка иһин. Ну, биэхэ аннык тымныы дии. Аннык тымныыны обслуживайдыхха наада дии. Биэхэ любой сиргэ мастана кэлэн көрбөт. Вот любой сиргэ хоох, например, биэхэ улахан маннык күштээх уот хоох, биэхэ солнечный панель. Онно эмэ аны кыархатардах. Соҕуруу дойдуларга, например, ити чараас баай били дьиэлэри кырыһый баай тутталлар дии. Дьиэлэр улахан аҥаар түннүк, киин панорамный дии. Биэхэ инник оҥорор буоллаххына, хатанар хатанар гынан баран ынырык сыаналаах буолар. Дьиэ түннүгүн били пятикамерный, обогревтаах, хас да түгэл сыаналаах дьиэ туттаҕын оннукка. Блин, инфраструктура түгэр эмиэ уот ыйым барыта баар буолтаах. Эрдэттэн ити дорожный схема или массыына сылдьар, фекальный машина сылдьар суол ыйым барыта уже көрүллүөхтээх уже үөһэттэн. Оччоҕуна холобура ол оннук инфраструктураны оҥорор түгэммитигэр биһиги туохпут эмиэ уларыйан хаалар дии чээн тыытыллыбатах айылҕаны көрө кэлэллэр диигин дии. Оччоҕуна ити аата Ол була база болар. Көрүттээх. База болар. Турбаза диэн туй диэтэххинэ турбаза буллаана хынтыр. Ол онно хынтырга олороҥҥунан дьэ ол айылҕа хастаны маршруттарын Аты биһи куоракка олордоммут дьүөппүтэ. Оттон биһиги туох туризммыт уратыта диэн ыраах. Хэптэ. Хыдьар хирбит ыраах. Ону буолла холобура мин били иһинээҕи туризм туһунан ити кэпсэтиэхпитин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ ити инфраструктура диэн, конечно, биһи уонна били манна олорор дьон наһаа оннук улахан улаханы ирдээбэппит. Ол гынан баран саамай кырата че туалеппыт арычча туох курдук булуон наада. Киһи киирэн баран маннык удобный соҕус бэйэтин көрүнэр, табыгастаах, самое главное ыраас буолуохтаах. Ону була мин холобура ити базаларга ырыттахпына наар онно внимание уурабын. Тоҕо диэтэххэ специалист быһыытынан. Ол иһин буланы хаамай биир сөбүлээбитим диэн ити Суоттуга туалеттары. Кыһын сылдьыбыппыт. Онно буоллаҕына үчүгэй баайтык туохтаахтар, вениктаахтар, ып-ыраас баҕайы. Уонна сразу көстөр. Манна аккуратнай баайтык тутталлар эбит. Уонна буоллаҕына син киһи сылдьара элбэх эбит этэ. Тоҕо диэтэххэ биһи март март ыйхаҕына сылдьыбыппыт быһыылаах. Уох март хаҕаланыытыгар. Холобур ылар ылыахха сөп. Аха, холобур ылыахха сөп онно. Онно остолобуойдар эҥин үчүгэйдик үлэлиир этэ. Ол онно. Төһө даҕаны аҕыйах туристардаах буоллар, хим биир үчүгэй астыыр игин эбит этилэр. Оттон бу тымныыбытын бу холобура ол туристары ыҥырарга сөптөөн тас дойдуга биһи хайдах нуччалатыга продвигайдыахтаахпыт, хайдах таһаарыахтаахпыт? Уонна самое главное транспортная доступность баар буолуохтаах. Биһиэнэ ити малая авиацияны олох улахан хайдыыта суох дии биһиэхэ. Холобур, Камчаткаҕа да баран көрүҥэ. Онтон из точки А, из точки Э до точки Б олох кып-кырата сөмөлүөттэр көтө ээ бөртөлүөттэр көтөллөр Олох оннук доступная малая авиация холобур даже Камчаткаҕа бу чугастыытар оройуоҥҥа дии. Онтон бу биһиэхэ оннук ити Робинсоннарын мээнэ көппөттөр батта. Улахан били вип эрэ туохтарга. Дьэ, хайдах биһиччэҕинэ дьоммутугар бу тымныыбытын салгыы кэлэллэрин курдук үлэлиэхтээхпитий? Ити транспорт Инфраструктура, транспортная доступность уонна Онна аныр күштээх маркетинговый стратегия оҥоруохха наада буолар. Мин санаабар аны үчүгэй бренд курдук турдары дуу, туохтары дуу видеороликтары устан масштабный хас тыһылаах вперед кылгас баай туохтаах реклама буолбакка аныр куһун информационный үчүгэй үлэ барыан наада. Информационный. Олор ити биһиэхэ кэлэллэр дии. Эһи хайдах билдигиитин случайно билэллэр дьоннор. Хеп Ону дигинен үксэ улаана туох диэн ханыыллар, хоруҥнулар. Ити калабилды ыллыырын курдук оленей чум голая тундра диэн. Саха сирин туһунан өйдөбүллэрэ, көрүүлэрэ оннук. Сөп. Кинилэр буллаана үксүлэри билбэттэр ити Ленский столбы дуу, холура, Ильина очуостара, Хиинэни, чэ бу оннук хайалар, үчүгэй баай үрэхтэр, кырыһыба сирдэр бааллар диэн оннук өйдөрүөр суох. Кинилэр ханаалары буоланы көбү үскэнэ туундара уонна буола табалар. Алмаас үрдүнэн табанан көтөн сылдьаллар диэн өйдөбүл баар. Сабаччатын билигин биһиги Калининградка быһа холбонуохха манна ити эрдэ этэн аһарбытым курдук Россия сыта диэн бырайыагы саҕалаабыт билигин Калининградка хас эмэ сыты оҥорон бу бырайыак быһыытынан үлэлэтэ сылдьар бэйэтин брендин өссө уратыта карьерга көмөлөһөр идеялаах дьон бааллар. Онуоха Игорь Сергеевич Булгар, Запах России бырайыак салайааччыта скайпка холбоһор, баһалыста. Дьэ, кытта көрсүөххэ. Игорь Сергеевич, добрый вечер. Добрый вечер. У вас, наверное, день, да? Да, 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 у нас да. начало дня. Как раз таки мы с коллегами тут общаемся, да, вообще о чем, что знают, как знают о Якутии? Тогда вот скажите, пожалуйста, что приходит у вас на ум, когда слышите слово Якутия? Ну, на самом деле, как и с нашим регионом, как с любым, есть, да, какой-то набор представлений. Не всегда он глубокий, наверное. В моем случае мне приходит в голову, что это самый большой регион России. Это вечная мерзлота, это олени, это, может быть, как ни странно, это мифология, но это в моем случае, я даже могу продемонстрировать, потому что когда я готовился к передаче, я даже нашел, что у меня с самого детства, оказывается, была книга, возможно, ее видно, «Сказки народов Севера», в том числе якутский. И я ее с детства помню, поэтому тут как бы, возможно, у кого-то другого и меньше представлений. Это Ленские столбы, потому что где-то пару лет назад я уже хотел туда попасть. Ну, а вы не Такой смогли набор приехать? представлений. Ага. А что мешало приехать в Якутию? Ну, наверное, я даже чуть-чуть услышал здесь. Первое, что в голову приходит, это транспортная доступность, действительно. То есть кажется, как будто это далеко, хотя на самом деле я изначально родился на Урале, то есть не могу сказать, что там в Калининградской области, и потому что представление о масштабах тоже, кстати, разное у жителей там Европы, например, и Калининградской области. Если у нас на Урале, и тем более у вас там 500 километров это рядом, то Калининградская область вся в длину где-то 200. Конечно, это разный масштаб, разный совершенно. Поэтому, когда я думал, да, приехать, ну, это казалось где-то далеко, это надо прям вот собраться и целую экспедицию сделать. Игорь Сергеевич, вы занимаетесь таким уникальным проектом «Запахи России», да? Расскажите, пожалуйста, какая идея, вот, как вам пришла такая идея? Мы занимаемся запахами в целом больше 6 лет, и где-то 1,5 года назад пришла идея о проекте «Запахи России». Началась она с Калининградской области. То есть мы начали делать запахи про то, что рядом с нами. Мы сделали линейку из шести запахов, сейчас ее запускаем. И в процессе пришло понимание, что это можно и нужно масштабировать на всю Россию. У меня есть там опыт в маркетинге, и как-то пришло понимание, что такое брендирование России, особенно в условиях пандемии, это очень актуально. И если так вперед чуть-чуть забегать, про что запахи вообще, которые привязаны к территории, должны и могут быть, мы сразу поняли, что это не только про географические объекты. Я извиняюсь, тут, возможно, шум будет. Не, да, не могу на это повлиять. Не только про географические объекты, но и про культуру, про людей, про мифологию в том числе, там, про сказки. Это все можно собирать и как бы таким образом брендировать. В нашем случае, например, у нас Куршская коса — это заповедник, мы сделали запах. Мы сделали запах старого города, он у нас еще прусский. Сделали запах кёнигсбергского марципана, который вот как бы прославлял когда-то этот город. Сделали запах самого известного художника прусского, сделали запах порта. Это такие концепты, которые, ну, представляют город и область в нашем понимании. И примерно так же мы планируем работать с регионами, причем, что важно для нас, не мы будем эти концепции от себя, да, там, почитав в интернете и, возможно, даже не побывав в этом регионе, придумывать. Мы хотим взаимодействовать с культурными, туристическими центрами в регионе, то есть перекладывать это на жителей, чтобы жители формулировали, а чем здесь пахнет, а мы уже реализовываем это. Интересно, вы с чего это делаете? Запах янтаря, например. И насколько это долго делается? Давайте про запах янтаря, это интересно тоже. Возможно, я проведу аналогию с вами, либо с мерзлотой, либо с алмазами, то есть что-то, когда говорят Якутия, что в первое в голову приходит, и, возможно, даже отчасти, я не знаю, как у вас, а местные жители от этого даже и устали, потому что если Калининградская область, Калининград, то янтарь. Но мы в любом случае это выделили в концепт отдельный, и чтобы это было интересно и носибельно, изначально задача у нас не максимально сделать похожий на настоящий запах янтаря, как он пахнет, а передать какую-то идею. И довольно долго мы крутили эту идею, и в итоге мы обыграли янтарь, можно сказать, доисторической какой-то истории, потому что янтарь — это смола, которая 140 миллионов лет назад появилась, там динозавры, джунгли, и ушли в эту сторону. В итоге задача у нас сделать такой запах, который будет и ассоциацию вызывать, с одной стороны, а с другой стороны его будет хотеться носить и просто так. А если говорить о том, из чего делается, в современной профессиональной парфюмерии это микс всегда натуральных компонентов и синтетических. И задача парфюмера, с которым мы работаем, и это, как вы понимаете, не с самого янтаря извлекается, а синтетически в лаборатории какие-то новые запахи делаются, из которых мы этот смолистый, интересный, похожий на янтарь, отсылающий к янтарю, и собираем. То есть это такая большая довольно работа. А почему именно запах? Почему именно запах? Да, вообще проект, почему именно запах? Я больше 6 лет назад к этому довольно случайно пришел. Мне всегда было интересно с концепцией работать, то есть я лингвист вообще по образованию. И для меня, я не знаю, как может быть для большого количества мужчин запах, парфюм — это 2 флакона на всю жизнь где-то стоят и все. Для меня поворотным моментом было, когда я попробовал так называемые селективные нишевые ароматы, а это уже не про то, что просто приятно пахнет или пахнет цветами, а как раз про то, что в запахе отражается концепция какая-то. Я помню первый запах, который на меня большое произвел впечатление, это Серж Лютен. Он про молоко, хлеб, про какие-то такие вещи. То есть я не успел даже, наверное, подумать, я понюхал его, и меня прям сразу в какое-то детство, куда-то к бабушке, вот этот теплый запах кухни, молока, теплого хлеба, и ты получаешь чистую эмоцию. И с этой точки зрения, меня это и заинтересовало. Поэтому в нашем понимании запахи России — это как раз работа с концепциями, с тем, что представляет собой регион, что он хочет сказать о себе, а тем более сейчас, возможно, сложно путешествовать, и путешествовать можно с помощью запахов, таким образом, в том числе. А как вы работаете с регионами? Регионы, они соглашаются участвовать в вашем Смотрите, проекте? Да, дело даже не в том, что они соглашаются. Мы себе поставили задачу сделать хотя бы для 20 регионов, и в целом это даже грантовую поддержку будет иметь. Мы эти 20 не сами выбираем, что вот конкретно хотим с этими 20 работать, а ищем заинтересованность внутри. То есть у нас на уровне губернаторских пресс-служб идет общение, на уровне министерств там, туризма, культуры, каких-то вот, например, Туризма. С Ямалом у нас на уровне Национальной научной библиотеки началось, потому что был форум, и мы там выступали. Поэтому мы ищем встречный интерес, и тогда начинаем работать, потому что у нас есть понимание, как это должно происходить, и мы вот очень заточены на то, чтобы обсуждать это внутри, возможно, проводить какие-то голосования с теми специалистами, которые, ну, как бы понимают свой регион, и таким образом эту концепцию реализовывать в запахе в том числе. То есть это точно должно быть частью какого-то плана развития туристического региона. Так мы это видим. Угу. А как вы представляете запах Якутии, например? Запах алмаза? Запах оленя? Вот. Вот не хотелось бы так просто, да, на самом деле. А зато короткое время, что вот у меня была возможность подумать об этом. Угу. Я, во-первых, понимаю, что для любого региона, в том числе для Якутии, один запах — это, ну, очень мало. Сложно одним запахом, нет такой задачи, одним запахом весь регион передать. Скорее тут нужно работать с разными идеями. И разные запахи, ну, первое... наверное, да? Да, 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 100%. То есть как в нашем случае с Калининградской областью, это может быть некая линейка. Если спрашиваете меня, я бы точно сделал какой-то один, как минимум, на мифологические темы, и там надо, конечно, выбирать кого-то, ну, кого бы мы хотели сделать. Запах олонхо. Олонхо. Ну, там, не злого духа, Нет, запах наверняка. аласа я бы. Ага. Алас. Хорошо, Игорь Сергеевич, давайте останьтесь, Это пожалуйста, даже сложно. оставайтесь на связи. Мы здесь еще обсудим, и мы вот от телезрителей тоже собираем их мнение, и мы еще скоро с вами свяжемся. Дети Да, давайте сразу. Да. Ага, спасибо, Игорь Сергеевич. Дьэ бу үчүгэй мин санаабар холобур интэриэһинэй бырайыак эһиэхэ Да. хайдаҕый. Наһаа үчүгэй бырайыак. Ити баста эти туох диэн эппитэ кини. Были оҕо эрдэҕинээҕи маннык сыты ылан вот такой близкий запах там родных и так далее. Оттон миэхэ эмиэ холобура Дьонугар биһиэхэ наһаа баар дии. Ага, холобура ити мин алаас культурата диэҥҥэ мин ити диссертациям биир туга баар, момена баар. Онно буоллаҕына алаас культуратын, алаас сыта диэн дьэ бэйэтэ олох наһаа сложный ити бренд курдук эмиэ буолуон сөп буоллаҕа дии. Ким Анатолий буоллаҕына ити туох диэбитэ дии баарын түптэ сыта диэн, да? Алаас олох символа. Алаас бу холобура ол онно сразу өбүгэлэргин саныыгын. Вот да. Наһаа үчүгэй дии. Итиннэ барыта туох буолан тахсар. Аксиология ценностная Холобура такое. үчүгэй ыт баар буоллаҕына киһи онно иһин биир талаһар диэн. Оннук ээ. Кыраһыба айылҕаны көрө барар курдук иһин биир ол айылҕа ыһытын ылаары киһи эмиэ Да. ыҥырар дии. Биирдэ Виталий Шеровтыын эмиэ кэпсэтэ сылдьыбытым сөп, ону кини буллаҕына холобура эмиэ сыт диэн улахан суолтуура эбит. Били эбээ сыта, били сундуктан Да. хостонор сыт, эмиэ ити эбээ ахтылҕан биһини кууһар буолла дии ыһытыллахпытына диэн дии. Дьэ билигин дьон-сэргэ санаатын истиэххэ ыйытыкка кинилэр туох этиилээхтэрэ эбитий, баҕар итиннэ эмиэ интэриэһинэй сыты ааттыахтарын сөп, онон болҕойон көрөҕүн. Хаарыта, халгын хаарыта. Сибиһэй от сыта, дьүдьэн сыта, от мас сыта диир курдук. Бile хайын ардах түһэр батта. Ардах кэннэ чобааһыт тахар диэбиэй. Оннук курдук. Богородскай от это еще буолааччы. Оннук надо, сладкай хайдара. Можжевельник это было, скорее всего. И он на хатыҥ. От сыта буолуохтаах үчүгэй баҕайы, үчүгэй баҕайы сибэкки ыһыта уонна отон ыһыта. Дьэдьэн туох били сугун диэбит курдук оннук буолуохтаах хайдах эрэ. Ягодный, сладкий. Мин бэйэм сладкий ароматы сөбүлүүбүн, ол иһин хайдаар итинник минньигэс сыттааҕы ылыам этэ. Айылҕатын ыта буолла. Айылҕа ыта биир атын аты хир-хир ытатынатын буолар. Айылҕа ыта. Тогда будет Усмаева. Усмаева. Усмай хатада. Усмай хайда хаттай. Şu айылҕата şu барыта хайа инник. Берек нүү хайа турар. Айылҕата şu. Очоҕуна хакаһирин бу парфюма уус маай хатыллаҕына биһи табара билэр буолбут да? Ага, оннук буоллай, конечно. Сааскы ньургуһун сыта, итинчи басыт бар. Сайыҥҥы буоллаҕына сардаана сибэкки сыта, мутукча сыта, ити үчүгэй басыттар. Вот освежающий зимний маннык туох буоллаҕа дии. Кыһыны саха сирэ тымныы Индия онно сөптөөх. Саха сирин өрүһүн сыттара, айылҕабыт сыта, кыһыҥҥы да сайыҥҥы да өттө ардах кэнниттэн сиик сыта барыта холбоһон хайдары парфюмерда бээлэри быһаарсан оҥоруохтаахтар дии саныыбын. Хотон сыта. Хотон сыта да? Ити курдук дьон сэргэ санаатын иһиттибит, үксэ хайдах эрэ айылҕаҕа сыһыаннаах курдук. Ти ити бүтэһик киһи хотон сыта диэн. Хайдах ити хотон сыта буолуон сөп да? Тоҕо хотон сыта мин эбээбин саныыбын холобура хотоҥҥо. Эбээбит испитиэр эрэ буолун хэп. Итини хотон иин холобура атын омук биле маннык позиционируйдургар биле үчүгэйһиттен Қайта хахатын қайыққа хаби позиционируйду хаби. Сайындырын бары булақпына ине. Аха, қайда. Еденде. Ото жена бет өрүн жарык пуллага ди. Ото бу бෑ битис бизерче онну хыт бар боллун хэ. Онто каннара атын бихини билбет атын народу ыңырырбытыгар қайта ол хахатынан ыңырыкпыты. Ото бир күн эмеден тирени байымла. Барыта янтарны да. От мас мора тонна. Не, не. Ол ити Биирдэ ити клип көрдөрбүттэр ди уолаттар хотон били хотон хотон аха да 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 үчүгэй баҕайы этэ дии ону холобура Россияҕа үрдээҕин туохтаабыт этилэр дии аха сэҥэрбиттэр Ити ыйытыкка дэтэллэринэн бу WhatsApp-ка көрөөччүлэрбит туһуруйалларынан хайдар барыта салгын сыта диэн бу кыһыҥҥы салгын сытын итиэннэ айылҕа сыта диэн ылаллар эбит. Өссө кинини тугу эбиэххэ сөбүй? Чэ, Холу Игорь Сергеевич этэр дьэ хас даҕаны сыт буолуон диэн. Алмаас баҕар сыта буолуон сөп. Эргэ били промышленность диэҥҥэ хөп түбэһиннэрэн ол сир хаһыыта, буор итинник буолуон сөп. Өссө туох буолуон сөбүй? Чэ кыһыммыт салгына өссө эһэн аатыр. Онто те достопримечательностьтар бытыттарынан ол туоҕара химмир ханныра достопримечательностька туоҕара специфическая химмир пара болу дьэ. Ленский столбы диэн ол туспа ол ол оннугунан кириэхпитин онно. Запах ленского ленских запах ленских столбов деген деп. Сәбиһи хаамай хаамай биллэрбит ленский столбы өлүөнэ Онтон буллаҕына ити уһуннук айанныыр ити Лена устун айанныыллар дии. Онно буоллаҕына дьэти эндемик биһиэхэ эрэ үүнэр үүнээйилэри көрдөрүөх буолаллар. Уонна уонна ити чычахтары чычах көтөрдөрү көрдөрөр көрдөрүөхтээхтэр хороҕор ону көрдөрбөккө хаалаллар эбит. Ол иһин ону туристар үрдээн кэтэһэллэр эбит. Особенно ити хайын айанныылларыгар Вот ону ол үүнээйини хайдах холобура биһи ити экологияны туһунан билин элбэх проблема дии. Ону ол үүнээйибитин хайдах харыстаан туран ол биһи биһиэхэ үүнэр үүнээйини хайдах көрдөрөрбүтүн ол туһунан эмиэ саныахтаах буоллахпыт дии холобура ити уһун айаҥҥа уһун айан буоллаҕа дии ол устатыгар буола ону көрдөрөрбүт. Оччоҕуна билигин Овсена иче бреммитин хаһы да ааттаатыбыт. Чече тымныыбытын эттибит, тытыллыбатах айылҕа, кыыс айылҕа диэтибит, Өлүөнэ очостурабытын диэтибит, балыкпыт эмиэ киирэн сөп. Ити ата бреммит сайдан улаатан кэҥээн элбээн иһиэхтээх төбөтөр биһиги ол бреммитин тутан маһанчахтаахпыт. Ох, кэҥиэхтээх. Ох, обязательно кэҥиэхтээх. Оччоҕуна эрэ массовый туризммыт дьаһайдыа буоллаҕа дии. Дьоннор холобура биһиги Ол бренднэрбитин маннык тарҕатан иһиэхтээх. Биһи биһиттэн тутулуктаах холобура манна олорор дьоннортон. Биһи хайдах төһөнөн элбэхтик биһи дойдубутун киэҥ сиргэ аатырдар, аатырдар буоллахпытына, оччоҕуна элбэх киһи манна кэлэр. Олор ити Кореялар бааллар дьи. Тоҕо итинник бум буолла бу Корея. Бу кэнники кэмне корейская волна барда хэ. Кинилэр ити национальная организация, аха, ох ыччаккара буотах национальная организация вот туризма Республики Корея диэн ыһыалай улахан маннык туохта тэрилтэлээхтэр һэ. Ол тэрилтэлэрэ игнора сирдэринэн филиалларын элбэх. Бу даже Владивостокка баар этэ ол. Москваҕа да баар, Владивостокка һэ. Онна кинилэр бу биир эрэ маннык культуранан тахсыбаттар эти биһи биир ыннырык элбэх маннык направлениялар ылаллар. Холобур эти барабаннарын, биһиэхэ холобур эти олоҥхобутунаан да тойуктар этот хомуһунаан оһуохайбытынаан туох баар маннык направлениены олох маннык напролом бараллар кинилэр һэ ол сылдьан ити кей-поп иин буолан хааллар дии оҕолорбут уонна билигин ынырыктык корейская волна буола турар. Ити национальная организация этот, туризма Республики Корея ныртыгулэлээтэ. Чоҕоно биһиэхэ инник бар буолуохтаах диэн таҕылды. Аха, ону биһиэхэ баар даҕаны итинник курдук ыныргучуйдик концепциянан үлэлээбэттэр диһаны бу биһиги бу Холобура ити Корея профессора кэлэһдьибитэ биһиэхэ. Ону буллаҕына биһи туох ити Кореяҕа туризмы биһи ити памятниктарынан, Корея культуратынан сайыннарар туһунан холобура киниттэн ыйтар буоллахпыт оннук. Туох кинилэргэ оннук буолбатах эбит. Кинилэр туох хайдах баарар көстүүнү олох ыланнар маннык. Любой туох ыланнар аха, напролом бараллар олох. Олох холобура ити парковай культураларынан киирэллэр. Туох аҥардас айылҕанан эрэ буолбатах. Аҥардас культуранан эрэ буолбатах. Туох паар хайысханы барытын Туох паар хайысханан бары туһаналлар. Ол аата аҥардас ол тытыллыбатах айылҕабыт бренд буолара эмиэ Эмиэ кыра ити кыра. Даже Механа бар була туқайтында хүрүн брендер бар буолуктахтар. Хүрүн брендер уонна субкультура курдуга. Холобура биһиэхэ хитекелер туристар улахан аңардыр хөп. Кинилер Элине Элине очуостарын көрүөхтэрин бараллар. Эмиканга барыахтарын бараллар. Нинега ити тугу карьера карьера көрүөхтэрин бараллар. Алмаз биллэр ол онно диэхтэрин бараллар. Онтон онтон ордук оттон специфическай мер туох атын атын направлениелар. Оччоҕуна маннык ыйытыы үөскүүр. Дьэ ону тиэмэри билигин сеп көрөөччү вакыттыһыр диэтилэр ол кэнниттэн ханаабытын истиэхпит. Истэбит үтүө киһи. Дорообо. О, дорообо. Истэбин, баһалыста. Анаҕын эт. Онто де сыт туох сытынан туохтуубут тиба мутукча хета болла хатта. Өп. Мутукча хета кэнниттэн сайын кэлиитэ үөн кумаар түһүүтэ түптэ хата. Кумаар сыта дии. Түптэ хата дии. Ол кэнниттэн күһүн күһүҥҥү ардахтар кэнниттэн күн тыгар. Ону сиде озон озон дии туохтааччылар дии дьоннор. Халлаан ырааҕыран туох ыт кэлэр. Уонна оттон ити күһүҥҥү өт. Бүттэ да. Токуйду. Сөп, махтал аһарыйан кэлбиккэ. Көрөөччү бысна халыбалаахта. Ити дьыл кэминэн диэн эбит. Дьыл кэминэн диэн. Ити ровно этэрим бутум. Дьыл кэминэн хайдаҕай? Наһаа үчүгэй. Дьыл кэминэн ди. Дьэ хайын туу келер эбит. Сардааны хытын келер бит, дьэ хытын келер эбит. Олор оҥорун диилер болла. Ол жаһаныбын. Түптэ хыта ду. Түптэ хыта. Дым отечества диэн. Бу манны көрөөччүлэр WhatsApp-тарын холобур биһичи редакторды бу тааҕын көрбүттэрэ хаама элбэх киһи түптэ хыта диилэр эбит. Күһүн тугу кэлэр эбит. Озон хыта да. Вот биле арлах кэннитэ биле айылҕа хыта. Это же свежий озон дихимир. Хадера меха тута манык аспал хыта кэлэн. Ардах кэнниттэн буллагана. Эн шабаты капитен дибу бири кириэхпитин диэн Михаил Иванович. Туох Үүтэн сыта диэбитин. Үүтэн. Үүтэн сыта ото булчуктар. Булчуктар кэннэ. Туга тыга тыа орона ити күһүн таҕыстакына таяннан үүтэҥҥэ тиийэн үүтэн сыта буолар олох киһи баҕаран тиийэр. Ол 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 ыккынаны дьиэҕэр илдьэ кэлэҕин аспат ханы Олор интэриэһинэй олор миэхэ мин үүтээҥҥэ хаан да сылдьыбатах киһи буоллаҕым дьэ ол туох да баар Ытык кыһыҥҥы бу туох это дииллэр эбит били таһырдьа тоҥорон киллэрэбит диэ таҥаспытын ол сыта буолуон сөп да ота сааскыгы тууйчу ону саас бэйэтэ туспа ыһыттаах туспа ыһыттаах ол гынан баран ээ мутукчабыт мутукчаһыта били айылҕаты тиллэр туоҕа буллаҕа дьэ мутукчаһыта бут хааска баса Дьэ билигин ыччаҕына биһиги Игорь Сергеевичпытын кытта салгыы кэстиэххэ. Чэрэ. Сибээскэ баһаалыста таҕыстын диэхпит. Таҕыстаҕын оттон бу WhatsApp-ка кэлбиттэри эти олоруохха сөп. Элбэх баай киһи түптэ диэни тохсун училты бассакка. Дымакур. Дымакур, да. Дымакур, да? Игорь Сергеевич, на связи, да? Да. Да, да, да. Ага, Игорь Сергеевич, мы тут совещались, можно сказать, и даже с телезрителями тоже общаемся, и вот наши телезрители тоже по WhatsApp пишут, да? Большинство запахи с Якутии, если даже вот будете заниматься делать запахи, да, например, Якутии, это запах дымокура. Что? От комаров. От комаров? Нет, мы тут решили четыре сезона 4 сезона. Разделить. Да, четырех сезон, да? Это получается летом у нас дымокур, осенью запах избушки, Избушки. охотничьего. И зимой, мы вот зимой одежды мы замораживаем, да, можно сказать. Развешиваем белье на улице, потом заносим домой, и запах этого белья. Это Я понял, свежесть, да? запах холода получается. И весной Запах лиственницы. запах лиственницы. Лиственницы. Да. Ну, как вы делали бы такие запахи? Из чего? Ну, как минимум, принято это как техническое задание, как минимум нужно подумать еще. То есть, потому что идея примерно понятна, теперь нужно разобрать ее на больше составляющих, потому что, грубо говоря, запах лиственницы или там запах времени года — это не из одной ноты, точно. Очень близко по пониманию про запах одежды, которую занесли с холода, и там нужно будет как раз добиться вот этого холода, который даже чуть-чуть ты чувствуешь даже не как запах, а как ощущение. И когда мы думали про это, про запах холода, вечной мерзлоты и всего прочего, здесь было бы интересное сочетание, про это стоит подумать, потому что запах одежды — это какой-то там, в любом случае, шерсть, либо что-то такое теплое в ощущении, его нужно соединить с холодным. Это нетривиальная идея. Я могу так примерно представить, что запах холода, как правило, в парфюмерии делается с помощью мускуса. Есть такой компонент, но не только им одним, который даже чуть-чуть может щипать нос. То есть вот это ощущение от холода, который щипет нос, его в принципе реально добиться. Даже, да? И в любом случае эти концепции надо прям раскладывать, ведь, не знаю, в курсе вы или нет, настоящая хорошая парфюмерия — это всегда немного как будто бы история, которую рассказывают, потому что там есть пирамида, и это значит, что первые, скажем, 15 минут этот запах по одному звучит, потом 2-3 часа он меняется, и потом идет к базе, 8 часов и больше. То есть он в изменении. И здесь интересно заложить тоже вот эти изменения и понять, как он будет меняться, какую историю он будет рассказывать. А Но в запах любом случае, видите, Извини. есть отклик, то есть люди уже представляют, по, ну, это интересная, в принципе, идея разложить по временам года. А, извините, а запах мускуса животного происхождения, да, вот? Мускус животного происхождения, в принципе, давно достаточно запрещен. Естественно, его уже не добывают, так как добывали раньше. Но не скажу, что это плохо, это скорее хорошо, потому что теперь есть в парфюмерии возможность работать с разными его вариантами. То есть он может быть более животный, может быть более вот какой-то, который нам нужен к холоду и вот к этому ощущению в носу. Поэтому тут больше вариантов скорее появилось. Конечно же, животного происхождения, такие как амбра и вот мускус, которые добывались, к сожалению, только при умерщвлении животных, а они уже не используются. Понятно. Игорь Сергеевич, вы как оцениваете наши предложения? А, получится? Да, интересное, интересное, но оно в любом случае не за один день должно происходить. У меня есть уже понимание, что, наверное, нужно связываться с вашим, например, университетом арктическим культуры, да, у вас есть министерство по туризму и, возможно, И какие-то институт активности дальше продолжать. Туризм тоже у нас есть, Институт Северо-Востока. Северо-Восточный федеральный Северо-Восточный университет. федеральный университет. Можете связаться. Вот, видите, мы за эфиром точно продолжим эту работу и, надеюсь, мы с вами еще увидимся. Спасибо, Игорь Сергеевич, что вы нашли время и пообщались с нами. Интересно будет, Спасибо. запахи Якутии, у нас других регионах. Спасибо большое, Игорь Сергеевич. Ага. Чара билигин аны кэстибитин салгыахха бу туризм сайдыыта бу манна көрөөччүлэрбит ханааларын наһаа элбэхтэ этэллэр онуттан бассаапка эмиэ суруйалларын итиэннэ төлөпүөҥҥүтүгэр эмиэ төлөпүөҥҥэ эрийэн кэлиэххитин сөп эбит. Охсуллубут от сыта минньигэс буолар диэбиттэр, хатыҥ туоһунан хара ыас өрүллүбүт сыта олус бэрт буолааччы диэбиттэр. Туос бар. Дубайга парфюмнары барыта сибэкки, Тар манна үчүгэй баайа бар сеп. Барыта сибэкки. Хо туризма хэнэргэ улахан культуралаах буолуохха наада. Бастан туран иккиһинэн сыт тематыгар чуумпу нарын намчы айылҕа тыа ойуур сыта. Морозная свежесть, бэс сыта, паркаҕа наһаа үчүгэй тымныы хаар сыта. Саас буоллаҕына от-мас бэс тыллыытын сыта, сибэккилээх хонуу сыта, Амма өрүс уутун сыта. Диэбиттэр, ити айылҕа сыта наһаа элбэх эбит. Сеп лабыкта ягель сыта диэбиттэр. Кыһыл тоҥ кыһын тоҥ балык сыта диэбиттэр. Күһүн тэллэй. Аны маннык арарын диэбиттэр. Хотугу сир диэн эмиэ ити тундра сыта. Илин эҥэргэ Өлүөнэ очуостара диэн этэллэр эбит. Ити курдук наһаа элбэх манна ханааларын бааллар. Итини биһи көрөөччүлэрбитигэр таһара олоробут. Кылгас реклама кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Туризм сайдыыта биһи республикабытыгар хайдах барыахтааҕа, иннэ туох этиилээххитий, ханаалааххытый, ону эмиэ быһа гыммакка суруйан иһэрин диэн ыҥырабын. Ити реклама кэмигэр манна эмиэ ырытыы баҕа буолла, көрөөччүлэрбит биһиги аҕыс эфиргэ холбоннубут. Бу манна мин администраторым туох оҥорбут тэҥнэбил хэп хас төһө элбэх сыкка хас киһи куоластаабыт диэбит курдук. Мутукча аһытыгар хэттэ киһи уруйбут. Туман хаар кыһыҥҥы салгыҥҥа 11 киһи уруйбут. Түптэ сыта уонна хаардаах дойдум сылаас тына оттуллубут оһох буруотун сыта диэҥҥэ 10 киһи уруйбут. Дьэдьэн сыта хаама үчүгэй диэччилэр алтыалар эбит. Сибэкки сыта диэччилэр иккиэлэр. Охсуллубут от сыта аҕыс киһи уруйбут. Хас да күннээҕи киэһэҥҥи аһылык кэнниттэн дьарыкпыт диэн Ити тутуу дьарык сыта диэн да. Биир киһи диэбит эбит. Кумаар, кумаар сыта икки, ардах кэнниттэн салгын диэҥҥэ биир киһи WhatsApp коруйбут, балбаах хотон сыта үс, сааскы салгын сыта үс киһи, сылгы сыта үс киһи, алмаас чох сыттаах миногранщик буоламмын билэбин диэбит киһи биир эбит, сибиэһи хастаммыт туос сыта, саҥа тутууга мас сыта диэҥҥэ ити икки киһитинник суруйар эбит. Ити тугу этин истигини брендҥэ Э, били саха иһэригэр уратыта диэҥҥэ Антон ити кии сыта диэҥҥэ тохтоон бараммыт. Именно оттон туох буолуохтаах буолаа дии биһи дойдубут атын буолуохтаах буолаа дии саха сыта диэн ханна баҕар бар буолаа дии. Ол иһин мин санаабар именно инник туох буолуохтаах. Тымныы, күштээх тымныы сыта диэн түптэ да сытын сайыннары хайын дымокур диэтиитин учалы. Оны да сайыннары хайын. Онтон Например, мутукча диэтэххэ, то бэтим это элбэх дойдуга баар буолуот, элбэх региоҥҥа мутукча лиссиэнсийэ диэн эмиэ Сибииргэ эмиэ эмиэ тииллэр буолла дии. Исилэр били оҥорон бардахтарына эмиэ мутукча да дииллэр буолла эмиэ. Улин олох ураты олох атын булуон наада мин санаабар. Именно бу туризма хайыннарыбытыгар. А так ностальгия диэтэхпинэ биһи конечно ол Бу WhatsApp-ынан көрдөхпүнэ кырдьык туох эбит. Били ааспыт кэм ахтылҕана бу сыкка хаалан хаалар эбит. Туох эрэ сытын ыллахтарына Ол онно тиийэн хаалаллар. Ну, оҕо хаастарыгар диэн курдук. Ти эбээ сыта, алаас сыта, от охсуллубут от сыта. Ити ол аата сыт биһиэхэ ахтылҕанык тэһитиннэр. Алаадьы сыта. Алаадьы сыта дииллэр. Ол аата ахтылҕанык тэһибэстэх. Аҕыннаххына ыт токуйдугун да хайдаҕара. Оо, ыт маннык ощущение тиийэн кэлэр. Тоҕо наһаа ахтылҕан диэн буолбатах буоллаҕа дии. Холобур, биһи культурабыт ис дьиҥэ буоллаҕа дии. Бу биһи туохпутуттан таһаарар, дууһабытыттан таһаарар ити туох диэх көстүү диэххэ дуу. Дьаны билигин бу хайдах салгыы туризмы хайыннарабыт диэҥҥэ кэпсэтиигибитин тохтотуохха, онно утаарыахха. Дьэ чотугар буллаҕына хайдах хайыннарабыт? Михаил Иванович, эн бу туристары илдьэр аҕалар киһи өссө хайдах быһалаахты биһи туристарын ыҥырыахтаахпытый? Тубиһина тух экстремальный спортивный активный туризм диэн хайысхабыт. Хит өттүгэр хайдыы баран иһэр. Холобура, 10 сыллааҕыта дьон атыы сылдьара, маннык палкалаах сылдьара, себе алгыҥҥа сылдьаллара суох буоллаҕына билигин холобура қолынан барайсакына деревнялар аттыларынан дьоннор скандилаах дьоннор сылдьаллара элбэх буолта. Киһи көрө көрө элбээтэ. Аны бу куорат да иһигэр холобура ити табаҕа очуһугар таҕыстахына ол онно сылдьааччылар урукку тиҥнээтэххинэ үрдээн элбээтилэр. Ити өттүнэн. Хайды барыга, онна хайдыахха наада. Итиннэ буоллаана оттон туох. Этэргэ улахан реклама да наада суох, просто итиннэ туох диэн. Активный образ жизни ол ону дьоннорго өйдөбүлгэ киллэриэххэ наада. Манна биир көрөөччү суруйар туристар кэлэллэрин наада тохох дойдубутун тэпсэллэр диир. Итиннэ итиннэ культура. Итинник дьиэчилэр элбэхтэр. Холобура, ото, конечно, туох хорох дьоннор культура тоһу дьоннор дьиэт хидэригэр бөх хаалларан баран уол баар. Это воспитание была, вот культура. Онто холобура туристар, наоборот, бу организованный туризм, бу биһи Анатолий кытта организованный туризм дьонноробут. Оны холобура биһи сылдьыбыт сирбитигэр туох да хаалбат. Наоборот, тугу эмит көрдөхпүтүнэ биһи уоланы хомуйан илдьэ кэлэбит манна куоракка. Хөп хайдах айылҕа тиийдибит ол оннук буолуохтаах. Өссө наоборот айылҕаны өссө тупсуохтаах диэн. Биһи дьоммутугар туристарбытыгар пример булаатыбыт. Бөх инстар булаана эбээтинэн хомуйабыт, көрдөрөбүт. Даже туристары бирге маннык холбооммут элбэх сиргэ маннык көрдө хомуйбута буолабыт. Тох баар Мартин Семеновлан эбит. Хомуйбута буолаат хомуйаат. О, отон кыра постоянно дьэрсибит аҕайах бар булади. Нар хас ну выходной айкалар булахпыт туолан испэт булади. Онтон эйиха бу чэһиэни хадэр республика иһинэ курдук тастан киирии бар да. Тастан киириигэ кэнники сылларга элбээтилэр. Туох соҕурууҥу регионнар Россия киниттэн. Омук сириттэн аҕыйаатылар. Эн истиһэн кэлэллэр. Омук сириттэн үрдээн биллэ аҕыйаатылар. Онтон ити Москва, Санкт-Петербург ол диэкиттэн эбэтэр ити киин регионнартан кэлээччилэр биллэ элбээтилэр. Итилин эн ити туристары туризм эйгэтигэр үлэлиир дьон риитин таһаарар кафедра буллахха бу маннык холобура дьон этэр эбит ол аата тиргэл тылы хохамас хамсаабат хин туох эрэ баар буолан дьон кэлбэтиннэр диилэр булахтара дии эн итиннэ туох көрүүлээххиний Туризм хайдыхтах туох Ити туризм бар сиригэр итинник мнение, итинник санаа куруутун бар. Тоҕо диэтэхэ биир биир өттүгэр буоллаҕына дьоннор туризмы утараллар. Тоҕо диэтэ айылҕабытын алдьаталлар игин диэн. Оттон бу Михаил Иванович уола биһиэхэ биһи кафедрабытыгар сылдьан мастер-класс игин биэрбитэ. Уонна биһиги холобура бу Михаил Иванович санаатын ити эппитигэр мин холбоһобун. Ол гынан баран мин санаабар биһи иһинээҕи туризммытын сайыннардахпытына, оччоҕуна тастан дьоннор кэлэллэрэ мин санаабар элбиэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, иһинээҕи туризммыт сайыннаҕына, биһи дьоммут били туризмҥа сыһыаннара, культуралара үрдүө дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, оҕолорбутун бастакынан оҕолорбутун онно иитиэххэ наада буолла дии. Хайдах бу экскурсияҕа сылдьарга, бу мусоры иннэ бырахпат диэн ол онно дьиҥнээхтик туризм ити экологическай экскурсияларга сырыттахтарына, оччо биирдэ үөрэнэр буоллахтара дии бэйэлэрэ. Оччо бастаан бэйэбит испитиэр хайдыхтаахпыт, онтон дьон ыҥырыахтаахпыт диэн да. Олег, хитинне уонна тоҕо хайдыахтааҕый диэн. Тоҕо диэтэххинэ туох туризм дьоннорго үлэ биэрэр. Олохтоох дьоҥҥо. Олохтоох дьоҥҥо. Олохтоох дьоннорго хити эбии хаччы буолар. Ити холобура аҥардас биирдэ баран кэлээһиҥҥэ Өймөкөөҥҥө биһи 15 араас сирдэргэ хаччы төлүүр сөп. Ити ылгыһыкка ити саха ферматыгар сылдьабыт, ынаҕын ферматыгар сылдьабыт, булчукка сылдьабыт, балыксыкка сылдьабыт, табаһыкка сылдьабыт, сувенир ылаллар, ханна эрэ маҕаһыыҥҥа дохуот хааллараллар, сертификат ылабыт, таксист хаччыланар, гостиницалар хаччыланаллар. Ити элбэх хаччы кэлэн хаалар. Занятость Уолата буоллаҕына элбэх ыал этэргэллы эбии дохуоттанар. Дохуот. Итини Ити бар ол ол иһин холобура ити өймөкөөннөр туристарга үрдээх туохтаахтар, баҕалаахтар. Баҕалаахтар. Холобура ол оннук же ити Аммаҕа атын сирдэргэ оннук дьоннор чувствуйдууллар эбит оллар кинилэр наоборот бу турист кэлэригэр баҕарыахтар этэ. Уонна буоллаана кинилэр бу туристка туриһы кытта үлэлииргэ үөрэниэхтэрин наада. Кинилэргэ услуга оҥорорго. Услуга услуганы иһин биир киирэ буолла. Ибатта кэллэ просто маннык о туристар сылдьаллар диэн бары көрөн кэспэт. Кини кинилэргэ услуга оҥоруохтаах. Ас астаан, хоннорон, сиэтэн дии курдук. Сөп көрөччү бар диэтилэр, онтон салгыахпыт эрэ истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Дьэ, эфиргэ таҕыстыбыт үтүө кэһэнэн. Аха, дорооболорум. Дорообо. Мин болоню баттахан ардым. Туризм туһунан кэпсэтэргитин истэн аһара нормально хөп дии санаабын уонна буоллаҕына маннык диэн тохтоохпун этиилээхпин. Биһиэхэ тоҕо эрэ туризм отой хайдыбат. Биһиэхэ диэн Ньурбаҕа таҕын дуу, Дии саныыбын. Оннооҕор Ленинскэй столбы мин былыр эдэр сылдьан хүрбэччэлээх эрдэхпинэ сылдьыбытым. Ол министербинэн хайдыбакка турар курдук. Туох эрэ кирилиэһинэн үөһэ таххаллар, онтон туох эрэ баар диэн итинниккэ холобур биһиги атын омуктар аҕалар кыахпыт Аан бастаан буоллаҕына уола уола ииһэ электричествота благоустройствота наада. Уонна основном биһиги хаамай кыайбат боппуруоспут хаха иһигэр музыка дии саныыбын. Хахалыы тыыннаах буолуохтаах барыта. Туох эрэ тыаһы турар, куруук музыка тыаһы турар буолуохтаах, ол таһырдьа дуу, былыргы курдук таһырдьа араадьыйа дуу, туох дуу, онно хомус дуу, олоҥхо дуу, олоҥхону киһи барыта истибэт. Онно тиийэммит биһи баҕар куруук манна дьиэбиттэ бокуойа оһохпут, холобур, күннэни тиийэн баран олоҥхону да иһиттэхпэ туох баарый? Эбэтэр оһуохай оннук. Барыта национальнай буолуохтаах. Онно тыаһа-ууһа, саха тыаһа-ууһа иһиллиэхтээх. Ол сыта, сыта диэн өссө тыаһа-ууһа атын дойдуга мин урут эдэри дьаһайдар этим. Онно барыта бэйэлэр музыкалара тыаһы турар буолар. Биһиэхэ хайдаҕый? Туох да музыка языка суох. Онно ама үнүр манна хомус туһунан биэрдилэр. Уонна биирдэ да хомуһу тыаһаппатылар. Хомус тыаһы турда кинилэр передачалара оҥоһулла туруохта. Хомус тыаһа ханан эрэ иһиллэ туруохта. Кыра-кыра кыра баҕайытык зууга да кыра. Тэһэнник онтон бүтэһикпэр ити били ыт туһуна. Сыт сыкка буоллаҕына мин кыһыҥҥы ыты буоллаҕына аан бастаан үөрэнэһэртэн оҕуру үөрэнэһэртэн туохха түстүм уус кутка сөмөлүөтүнэн түстүбүт онно билбитим онно хахайран ыта кэлбитэ знойный какой-то или пронизывается знойный ыт кэлбитэ хайдах эрэ тымныы уонна ытыраас салгын сата ота атын ыт онно оҕуруттан кэлэн иһэртэн онно үксүлэри билэллэр ити хахай сирин сытын. Оннук си ыт минеге кэлбиппэр эмиэ бу оннук же сыт этэ. Онон буллаана оннук ыты оҥоруохха диибин. Онтон хааһым буллаана мутукчаһыта тыллан эрэ мутукчаһыта сайыным буллаана түптэһыта нет хайда эрэ дьон бары сөбүлүүрүн курдук оҕус наһаа буолбакка аһыы буолбакка Онтон буоллаана күһүҥҥү ыһыкка киллэрэбин бурдук ыта. Тоҕо бурдук ытын диэтибин диирий? Аан бастаан мин Бүлүүннэн айанна э Бүлүүгэ паромунан түһэн бараммын үөһэ таххан Антоновка бар. Үөһэ таххан иһэн арай ыта дэриэбинэм ытатын ыттааҕар. Бурдук сыттааҕа Бурдук ыттаа. Ол хаҕана бурдук үнүрээттилэр. Бурдук бааһына төбөҕө тула манна куоҕалдьыйа турар бурдук этэ. Сөп, махтанабыт көрөөччүбүтүгэр ириэн кэлбиккэр, наһаа үчүгдүк, уһуннук киэҥник биһиэхэ бэйэ санааҕын эттиҥ, итини барытын иһиттибит. Өссө даҕаны кыттыһар буолаар. Дьэ, ити биһи хайдыбакка олоробут диир. Дьэ, хайдаҕай хайдыбакка олоробут. Хайдыбакка олоробут дуо, хайдан Ити көрөөччү оруолуна сөпкө этэр. Туох этника биһи уратыбыт. Оччолоото хайдыбакка олорор буолбатах Ити хайан хайан бар булуктаах холобура. Любой турга холобура хоҕуруттан кэлбит дьоннор кинилэргэ комфорт этиргил таас дьиэ комфортные условия барыта баар буолла. Онтон ордук хайаан даҕаны биһи уратыбыт хайаан да көстүөхтээх. Отой Лена Чустры фуникулер бар буолуохтаах. Самобытность. Ох, ол оннук хатаммата. Это же охраняемые природные памятники. Онно хайдахтаҕаны вообще ЮНЕСКО-ҕа ЮНЕСКО-ҕа киирбит памятник буолла Онно бэйэтэ туспа быраабылалардаах итинник фуникулер деген это же мир экологический туризм. Оччоҕуна ити быһаччы хайдыбакка олоро диэн этэн кэбиһэрбит сөп ту сыыһа. Сыыһа. Мин холобура итиннэ бурдук диэн этиэхпин баҕарабын. Хас биирдии улууска ити администрацияҕа туризм специалиһа олоруохтаах. Ону хас биирдии улууска оннук специалист суох дии саныыбын мин. Холобура биһи элбэх баайти выпускниктарбытын таһаарабыт. Уонна булан эти отдел культуры диэн бар. Холобура культура отдела онно дьарыктанар. Эти туризм уонна молодежный эти туох отделлар. Хеп он битер булаана били спортка сыһыаннаахтар. Туризм киэнэ хас биирдии улууска туризмҥа эппиэттээх специалист үлэлиэхтээх. Холобура биһи онно эппиэттиир. Аха, ол киһи буоллаҕына дьэ хамсатыахтаах. Оннук специалист. Оччоҕуна биһи билигин сайдан олоробут дии буоллахпытына салгыы хайдарбытыгар туох тиийбэт? Дьэ холобура эйиэхэ. Биһи бу массовый туристар хайдах кэлэллэрин баһаарабыт дьэ. Хайдах кэлэллэрин гына. Биһиэхэ оттон массовый турист кэлэригэр ол аата сыаната эппиэттиэхтээх буолар дьэ. Биһи ол целевой аудиториябыт массовый былаана ортоку булуохтаах буолар. Билигиҥҥи туругар былаана в основном тахачылаах дьоннор саха сиригэр кэлэллэр буолар. Той таха Ардас Москваттан көтөн кэлии авиаперелет. Ол иһин ол авиаперелет бастаан авиаперелет сыанатын көрүөххэ наада. Миэхэ наару массовый турист кэлэригэр бу мин миэхэ наһаа элбэх оннук иностранный или атын регионтан кэлбэттэр, но билэбин что бу биһиэхэ кэлэн иһэннэр Камчаткаайы мараллар оны Михаил оны бэккэ диэн билэр. Уонна биһиги норуоппут бэйэтэ культурабытын үрдэтиннэриэхтээх. Мин төһөлөөх элбэх группаны көрсөрүм буолуой иһэ бу ковид хуоҕардаҕына ити конференциялар да кэмнэригэр кэлэллэр да ынырык элбэх туристар, омуктар, нуучалар ынырыктык кэлэллэр иһэ. Онно көрөбүн ээ кинилэр хаһан даҕаны маннык киттиппэттэр, хайаабаттар, ынырык культуралаахтар мир. Бээлэрин кэннилэртэн бэһэ хомуй. Онно ити билигин ити хуруйалларбат да би дойдубутун тэпсэллэр, киттитэллэр. Бу иностранец. Мин мин бэйэм опыппыттан этэбин. Биирдэ да ким даҕаны киттиппэт оннук. Барытын бээлэрин кэннилэртэн хомуйаллар. Очоҕуна биһи Биһи бэйэбит культурабытын үрдэтиэхтээхпит уонна бу дьоннорго биле омуктан омуктарбытыгар биле сыһыаммытын олох үчүгэйдик көрдөрүөхтээхпит. Үөрэн-көтөн, били гостеприимство буолан. Отон нар өтеллер де холору буонны кести буллааны жол кырдьычы көрөччү миэтте киирэн тахсар сирбит толору хааччылыылаах буолуохтаах, кылаас буолуохтаах. Ол тинник чон ады да ол эбэтэр биһи бырен быт тыытыллыбатах айылҕабыт диэн барыммыт. Ону көрөгөлүн диэн. Кыһыҥҥы времяҕа иһин бир надо. Аны була туристарым улланы ең раз потребность стадиондар келет. Кимиэхэ эрэ этэргэ дылы туох мас орон хөп буолар. Кимиэхэ эрэ арый хымнаҕас орон наада. Вот ким эрэ холобура таһайдьа туалеты туох экзотика курдук көрөллөр. Кинилэргэ уу алтон краска биэн краска тахсан кэлэл уол туох өйдөргө ханаалары уонна памятка халан қалар оны уол ону кэпсииллэр кэпсииллэр астыналлар хөп Оны булланы хитинне туризмыт арас арас булуктаах. Арас туктарга направление дьоҥҥо дьоҥҥо хэптибэһиннэрэн олонну булуктаах. Онно те били средний сегмент, били класс люкс инде курдук итинник барытын эми өйдүөхпүт таһымыгы олох хөптүбэһиннэриэхпитин наада. Онтон главное условие это эттигит тух культурабыт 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 үчүгэй буолла үрдүк таһымнаах очоону биирдэ кыһыра сылдьар дьоннорго кэлбэттэр ким кэлэйди үөрэ көтө сылдьар дьоннорго кэлиэхтэрэ үчүгэй сыһыаннаах дьоннорго кэлиэхтэрэ вот Ото кэлиҥҥи кэмҥэ үрдээҕин элбээтэ уонна хайынна диэн холууру мин биир бэйэм көрөбүн дии. Урукку дьылларга биһи Өлүөнэ очуостарын эрэ быһыытынан билэбит ити. Ити теплоходунан эрэ барыы диэн. Өссө кыһыҥҥы кэмҥэ хаһан да дьон көрө илик этибит буоллаҕа дии. Үс-түөрт сылын эрэ түөр дии. Аны туран буоллаҕына, бу Хаҥалас өттүгэр бардаххытына, не Төхтүртэн саҕалаан ол Өлүөнэ очуостарыгар тиийэ хас нэһилиэк ахсын бар буолла дии. Итинник элбиирэ үчүгэй буолла дии. Үчүгэй. Үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Ол иһин холобура ол Ньурбаҕа эмиэ итиддигити Хаҥалас курдук эмиэ кинилэр эмиэ үчүгэй сирдэрдээхтэр Сата диэн эмиэ ити туох сакральный центр сыынтырдаахтар, ол онтугайдарын сайыннарыахтарын наада. Эмиэ оннук үчүгэй баай ити Элгээйилэр холобура музейдара. Ити хунтаардарга эмиэ ынырык элбэх эр баара. Төшчүн языктара. Олохпунар таһымнаахтар. Экономика туһалаах. Холобура Сунтаар ыһыаҕа бэйэтэ эмиэ бренд. Сунтаар бренда. Сунтаар ыһыаҕа. Очо хас биирдии улуус аайы бренд бар буолуохтаах. Конечно. Конечно. Холобура бу туристарын манна каччы отагалалар. Биһи хаһан эрэ хуоттаабыт диэт туох диэт. Холобура, минимум 100 000 турист кэлэр буоллаҕа, хас биирдии киһитэ отуттуу тыһыынчаны саха эрийэр хаалларар буоллахтына, ол төһөлө хаччы буолар? Оттан көрүн эрэ. Үрдэ миллиардынан хаччы. Ити барыта бу саха эрийэр хаалар, экономикаты хаалар, онно манна эргийэ сылдьар. Бу биһиэхэ инвестиция. Ото биһи сайынын ыҥырыахпытын кумаарбыт, бырдахпыт, оҥоойубут хөп буолбатах да, хөп буолар оҥорор буолбатах да. Итини хайдах охсуохпутун сөбүй? Ити бэтэр олох кыаллыбат. Туристарбыт плана именно ол айылҕаны эрэ көрө кэлбэттэр ба. Кинилэр в основном биһи Кумаарга сата кэлэллэр. Кини в основном биһи культурабытын көрө кэлэллэр. Ити блин туох бара үөрэнэ сылдьабын деме акселераторга бары ини дииллэр эми онно бар специалисттар. Биһи эһи культуратын көрө кэлэн барабыт. Эһи былаан иник на запад ин курдук була тааман дииллэр. Бэт хайдах баргытынан бэт саам чиннэхкитин биһах көрдөрүн биһи ону көрдөрө кэлэбит көрө кэлэбит дииллэр. Ону көрүн бараллар. Ол камар, машкара барын билэллэр булай. Оны син бир кэлэллэр. Оччо ити музыкабыт ити көрөччө питиме хөп тахсан. Наһаа чөйдөти музыкалар. Даже айаннаан иһэн автобуска даже тыаһаталлар диэти атын киригер. Оннук да тыаһаттахпытына. Очоҕо холобура биһиэхэ бу Дьокуускай куоракка аэропорттан саҕалаан итинник хомус, ну хаха дорҕооно бар буолла. Кырыымпа буоллун хомус бар буоллун. Аэропортка бэйэтигэр. Оттон эһиги айаннаан иһэ хайдах ырыалар Холобура аатуха Өмөкөҥҥө айаннаан иһэн икки күнү быһа онно хахалыыр. Хахалыы дорҕоонноох үчүгэй ырыалар. Хахалыы тыыннаах ырыалар да. Онно биһиэхэ ити французтар кэлэ били биһи туохтуу договордаах кинилэр ити Тур диэн куораттан кэлэ сылдьар биһиэхэ үлэлээбиттэрэ туох институппутугар. Ону буолаана дьэ наар туохтара бу кинилэр биһиги саха сириттэн буола дьэ аутентичный туохтары көрүөхпүтүн баҕарабыт. Ону аутентичный дьэ биһи ити хаҥа үчүгэй баай ити айыы дьиэтин, биитэр буола сэргэ, игин ити ыһыах сиринин көрдөрө сатыыбыт. Онтон була кинилэр буоллаҕына көннөрү ити дэриэбинэ дьиэлэрин, мас дьиэлэрин. Аха. Көннөрү дэриэбинэ тыа сирин олохтоох олоҕун диэн. Тыа сирин били борустуой дьиэлэрин уонна дьоннорун кытта билсэн, ол онно бэйэлэрэ онно баран олорон, кыһын тымныыга баран тыбыс тымныыга онно баран тымныы баҕайы дьиэҕэ олорон хайа астынан ахан кэлэллэр. Ото чоҕуна хас биирдии тыа сирин олохтооҕо оһоҕунан оттор, ынахтаах сүөһүлээх була кини туризм быһыытынан этэргэлыы дьоннору принимать. Аан дойдуттан ыҥыра олорон сөп булаҕа дии. Только, во-первых, Чүй идея көрөччү. Да. Дьиэҕэр оһохтооххун, ынахтааххын, дьоҥҥун ыҥырта. Кинилэр именно Дьиэ тутан биэр. Ону оҥорор буоллаххына, эбэһээт безопасность баар буолуохтаах. Ол эмиэ көрүллүөн наада. Вот туризм, онно безопасность эбэһээт баар буолуохтаах. Эти даже эти хунтаар гейм барыхтарын бааралдар дьаһайын, эти хуолунан инайыннырбын ардыры ыныртык куттанабын ээ. Хайдах хылай группаны холобур итинник ыраах баҕайы билим километрга, тыһыынчанан километрга эми ыытар эми это же ответственность большая. Билим муоста бөҕө тутуллан эрэр. Да, ити эмиэ наһаа үчүгэй. Это же тоже инфраструктура, да, холобур. Сөп, дьэ ити кирдик оттон биһиги бу туризм сайдыытын туһунан төһө баҕарар кэпсэтэ олоруохпутун сөп курдук, онуоха оттон билигин ыччат сүрүн түмүкпүт биһиэхэ сайдар таһыммыт өссө үрдээн иһэр кыахтаах. Ол эрээри айылҕабытын алдьаппатын аһары этэргэ ол сайдыыны батыһаммыт арҕаа дойдуну батыспаккабыт толору хаччыллаах ең курдук буолбакка хайыр булахпыт дии. Айылҕабытын тутан олоруохтаахпыт. Бэйэбит культурабытын үрдэтэн, дьоннору көстөр кыахтаах буолан, оннук көрсүөхпүтүн наада. Турист холобура саха сиригэ кэлэр була бу биһи тытыллыбатах айылҕа сибиэһэй салгыҥҥа сибиэһэй сыкка Дьэ махтанабын бүгүн кэлэн ыдьытаабыккытыгар, санааҕытын үллэстибиккитигэр. Бу бүгүн транспорт туһунан элбэхтэ этилиннэ, онон кэлэр сирдээтээҕи биэриибитигэр биһиэхэ республикаҕа транспорт сайдыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Онон болҕомто махтанабын. Хаардаах дойдум сылаас талгына, салгына үтүөнэрэ. Истээтин этэҥэ буолуҥ. Көрсөххө диэри.